N zems yʋʋmã tãag woto, tõnd sẽn bãngẽ foyer wã noom tɛka. Bal pĩnda tõnd da maanda yɛga vɩɩdo yõgd ne tɩ raadã sartẽ tɩ rɩɩbã pa bɩ tɩ weeme. La tõnd sẽn paam tɩ APDR wã yãa tõnd ne foyer wã, a d pa sãamd d meng yʋʋr la bãmb ye, yaa yõod wʋsg n kõ-do. D ra tõe n daa raad sɛrɛte wẽneg n yõg n tɩ pa tɩ kiuug ye. La foyer wã yĩnga raad sɛrɛt tõnd tõe n yõgna la kiuugã naase. A sõngrã yĩnga pa satd raado, a d bũmba fãa yaa fao-faoogo tɩ tʋmne. Wee ning tõnd da rɩkda n baood raadã, mosã tõnd paamda we-kãngã n tʋʋm tʋʋma taaba. Pʋʋsdame, mam wakat ninga pãnemdame, wakat ninga tõe n tɩg n baood tʋʋm bir nina n tʋm la f lebg n wa tɩ pa tũ ne raadẽ. Wẽn la APDR sababu tõnd rao sãn da zab ne a paga, a vigda yɛgã n fãe la tõnd paam zu-noog la n wa sek la na n vig yaa kãens n fãe rẽ tɩ ned wa n paasame tɩ a pa tõog n vig n na n fãe ye. Tõnd d pʋgsd la bark wʋsgo. Rũndã mam zoe n tara sẽn yet tɩ yaoog kõn sʋ wã village rãmba, village 35 la tõnd zoe n tar woto sẽn faood sẽn kẽd ne foyer amélioré wã. Sã n kẽ tẽn-kãens yẽ f sũur deng yaa noogo. A yõodã yaa tɩ tõnd kogenda weoogã n sõngd nin-buiidã. Raadã keem da namsd nebã tɩ b sat weoogã. Rũndã tõnd foyer wã kɩtame tɩ raadã keeb wooge. A pa rɩt raad sõma, a ye pa namsd nindbã a yembre. Tõnd sũur yaa noog ne pagba meng sẽn segenda. Baa fãa n pa yã sẽn na n dɩ, a yaa yõod wʋsgo tɩ pagba lebga yoalma, b zagsã lebga yoalma. One pair.